Ipatan na ka! Itay ko amin ang kwarta mi basta dinagdangran! Ay! Ipatan ti amok! Sino ka si Mauliwit mo ko? Umibot ka! Reagan ano ka! Makiwagpon ka niya! Saan ako magkamit ang bukod mo? Ako'y uwit na nilang mo ka! Dito, madam! Nauda ka lang tiritis! Agyaman nagpipita! Inispan na kiti day tari, pis! Super Pipita. Tibalikbayan nga OFW. Survivor manipudirak. Naritor itirigat. Sakripisyo ken panagibtor. Napnuan pan nakigasang-gasat kas kadagiti mauawagan iti bagong bayani. Super Pipita. Manggan manipod Lunes aginggat Sabado. May sa drama apakanggan kadagiti nagduduma apan nakigasang-gasat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Napalabas, kasarsarak nila kay Donna. Ti opisina da idi masidag kini Tonying. Ti maysa anapintas a babae. Uray ti lakay, nasdaaw iti kinapintas ni Lina. Ngam ti nakariribukan na. Di na malagip nga adda nagpinirmaan da iti kabagyan na aning kusyante 50 milyon a kontrata. Tinulaga na naimbag tilakay ni Tunying. Asaan nga agisistorya maapanggap kini Lina. Inawagan na ni Mr. Laksamana a boss ni Lina. Ngam di na nauray asimong bat daytoy. Sa iti kabigatan na nga ipapanda kini Tunying iti opisina daytoy. Nila ang Lina tinadanon na. Naamuan ni Tunying, edi agangay nga adday jay Cebu ni Mr. Laksamana. Iti karabyan na, imawag ni Lina kinla kay Donut. Katita, tituloy ti makalawas apakasaritaan anapauluan. Karton ken plastic. Dito'y drama tayo, Super Pipita. Ay, anan, ay, maning singa titurog. Ay, apo, nagsakitan ti buksit ko. Ay, awan mo't nga raw tirimar. Apa, doktora kinton bigat no kastoy lang. Andyan, ay, naipag, tanay tugot ko ti cellphone ko nito yung panya. Aguri ka man. Adda umawawag. Oh. Sumbatak man na. Hello? Mr. Pogi, masango na ka dita, narabi? Agkita tayo ti bar. Sino ka? Si Kamat, di nagmalasin? Di mo malasin ti boses ko? Mabutang kan samad ka ni Mrs. Ay, diyan nga talag beton. Katimtimag ni Lila na ito. Sabali lang agpaso. Hello? Saan ang kata mapuutalis tiling na rubuana ka na prabi? Hello? Wanya, available ka di? Urayan kayo ti bar. Agkita kami kaloy ti bar. Nilin na talaga na ito. Ngam ka sa makarwara ka na prabi. Aglipas ay, makara-English tiling nga awan iti abay ko. Donat! Ah. Donat, ada ka dita banyo?
Liis taling, lakaling. Natlaw nang awana kiti abay na. Kasanong ka rin ital. Duna, saan ka subog ba? Ay, Andak nito yung banjo. Papitlaag. Ay, apo, nakasaksakit ti tiyangkaw. Nagbayag kan ayay ti banyo, abangan no sa bali matinararamid bon. Anya nga inararami ti bagbagam. Malagip ko nga ti panagapada Rinald na barom kan ti manugang ta. Isugayam man nakabaybayag iti banyo tada kasarsarita na nga babae. Manipo di de, no sumrak iti banyo ni Rinald. Sigurado na asa na nga itugot ti cellphone na iti banyo. Ay, di nakmanipadpada. Malagi mo pa ila na yung takas, nakabaybayag na napasamak. Talaga, nasakit ti tiyangkaw. Nasobra mga tatinagan. Sana ka manangan iti rabi. Nasakit pa ila ti tiyangko. Hindi tinsamat iti sana ka makaturog. Kat, ibapan ka umuyan iti hotel. Anya, hotel ti bagbagam. Hospital ko nakayam ko ma. Talagang ori tingiwat ko managatap. Iso hahadyak lang kiti mabalinti agbidot. Ay, maturog taman laangan tali, Rabiel. Ay, apo, pakasurog ako. Agkabaw kansan. Anya rabi, bigbigat. Ang kabawak sila talaga. Naimba, gabigat mo, Pipita. Ay, talaga nasapa ka griringan niya. Anak na ka nga dati bandalon. Iso anaridam ka. Ay, talaga man nagsapsapa nga kririing. Nakapag-ersisyo ako yun Ni madam. Umayo. Pipita, tipla anak ba riti kape? Wan madam. Ay, uri da kayo, madam. Nakariing kayo manen. Nakatitiwang ni Donat na nakainda tunyeng. Ha? Napandagan nakiday. Sa pailang nagpig sa tiurok na. Uray siyak, madam. Kasla agpasang atabar ko ti kinapig sa ti orok ko no ko Aglalo no nakainuma. Isunsaan na sapa ka na yun. Nagriring ni Pipita tamasing at ituyog na. Talaga nasapa nga gririing. Ay, dito lang di ka pa yun, madam. Tunyeg, sumurot ka kanya kanya salas. Nadamagan ka, may panggap ka ni Donat. Idanon mo dyan salas man dahi takapek, Pipita. Wan madam. Kunak no ni Lina ti mawawag kanya. Ni Madam Histiling magayam. Orekla na dismaya. Hello, Madam. Tunyeng, sa dino tayan ni Donat. Hada kami dito ospital ni Dr. Medina, Madam. Kanya, Dr. Medina, ti bagbagam. Awan diferensya, ti panagpampanunot ni Donat. Ha? Ni Dr. Medina di pidad, di kahit kasawen. Pinagtipon ko lang tinagan kan apelyido ni Doktor, Madam. Sir, kumusta ti marikrik na yo? Nasakit ka di pa lang ti bogsit yo? Si Mimbangan, Derek Nakton Yeg. Hay, nasdawa kita'y ibagayo, amapantayo pa ila iti hospital. Nasalong at kayo mo, titipok panagkunak. Ay,
Nakasaksakit ti buksit ko, hindi rabi ito, Jeng. Iso, naladawa ka nagreeg. Nagpambarak lang hindi rabi kinis siling. Makatulog ako, tapos sumardeng na sumanaw. Yan, talaga nalailo ako mudot ni madam, ha? Ay, nalailo ti bagbagam. Ay, nagugat kiki kan kasla kanayon nga pagkatasapan nak. Nakaring lang nga awan kiti abay na. Tila ti magpagana. Sapsapulan na. Ay, muna lang nga ruda na sakit ti tiyan ko. Nagatapay lang nga iltugot kung ano ti silpong ko iti banyo ta nakasalsalita ko na. Ay, boss. Apay aya. Sa bali lang amin ti guwapo. Ay, saan kayo ngamin unay ngagpagpagwapo? Naimbag, saan na pa nga amo ti may panggap kini Linda. Tagtagal. Amo ya, boss. Ha? Sapsapulan na kayo ni Lina. Nalagip ko karon ti na baga na may panggapit ti kontrata. Nagpinirmaan mi kanaw kini Mr. Laksamana. Tidakis na ket saan ko pa yung ba't nakasarita na ito nga Mr. Laksamana may panggapit ti dayta nga kontrata. Ay, ang mga no, agsublitan to iti ospital ito madam naman. Ha? Sir, adang sa madya manigring na ayo ay di magiyo. Saan kayo managapan iti bar? Anya, di tapang panulutan ba't bakla? Ay, sana ka nalikutag iti babae. Relax lang ang boss. Ay, kaya't ko lang ti makasigurado nga awan tinadagsa na sakit ko. Iso alas kan nga agpalaboratoryak. Dahil tati alamig lang. Okay, sir. Ni Sir Donat ti mga awag kanyak. Hello, sir. Lina, makasinga ka di. Saan mo, sir? Kasangsangpot ko lang dito opisina. Kagapgapo kiti bangko. Idi lang rabi analagip ko timbili ni Mr. Laksamana kanyak. Saan pa yung mawag ni Mr. Laksamana? Kaya't ko makasalita may panggapiti na yung bagam ganyan. Ay na dapat anapan kaya medyo isipo. Saan na pa yung anasangot timawag kanyak? Ado nga talauna iti pa kakumikuman na, sir. Ang tagaya may baga. Iso nga inawagan ka rin. Ang taga minimawag ka niya, kababae di rabi kaya di katamtimag mo. Ha? Ay, dagam katimtimag ko? Napintas na takas kanya kaya? Wano, napimpintas pa ay. Ay, tiyabong karon, no siga, timawag ka niya kitirabi. Magtutuwag, no siga talaga na niya. Nakitutak, tawawisan nagmanan, ngagkita kami iti bar. Masigurado ka sa nasyak dayjay, sir. Kanay na masapa, kamat maturog. Ay, kasta niya, tiyabong no siga. Sigurado kayo nga day mawag kada kayo di rabi eh? Amangan mo't no nagtagtagainap kay laang. Sigurado wak, tasaan ka nagtagtagainap. Anda kiti ulag ti banyo, tanasakit na unay ti moksit. Ay, sir, excuse me. Ada siyempre ka kliyente, baliwan yung tulangan ti umawag. No, kaya't dak nga awisan iti bar, mabalin mo't lata, sir. Ay, naglukon. Dapat gayang pilpil yan, Elena. Kaya't nagsabat asulisugan. Aglalo ta nakiting ti panagkawkawas na. Kun makaalino ti panagis-isip na. Ay, delikado akin istilig. Uray arapa-apaglaag ni Lina.
Kaslag baspaso la ko niti asawa. Ay, dyan. Ituloy ko kininiti nga rarabinag. Ayun kaya. Nalipatak tinang bilid kinitunjeng. Ang mga no, ang ganda tanis tileng. Saan mat nga taga umay ni Lina. Takal kalpas bilag anak sarita. Kunak no, sino tinala? Nasa hiop ko na bangbang na. Nimot gaya Madam Mistileng. Itamang paya nagbiste. Nakasiksiksi na bakit. Oh, Pepita. Anyat makunam. Iti itsurak. May bagay mo't lakadi kanyak to'y badok. May bagay unay kada kayo, Madam. Imubing kayo. Sakot. Papudawan na kayo dito maristipado yaw. Lukas ta. Saan nakapatpatireo ka ni Amiga Almida? Kado kami, di nag-shopping kat isutin ng ibaga, abagay kanyak na ito'y. Masapol ka daw, nga agar judak. Tap, no ada sirbi ti kwartak. Adan samat darayan niya, paskan, Madam. Well, bapada ki di opisina. Kita ekman, no may lasin nakpay ni Donat. Ako nak no asino'y tayan, tinakaseksek siya, sumungad. Saan kayo analasin na dago sa mata? Tunyeng, ayan ni Donat. Aday ti opisina na, madam. Saan pa irimwar manipod itay, dimteng kami. Kati sekretarya? Saan ka diya sumsumra kiti opisina da? Saan pa imot anapan iti opisina ni Zer? Kadwa anak no kwa, no day baga kan baon ni Zer. Awan ka diti babaya magpaspasyar kan ko na dito'y. Awan, madam. Sigurado lang, apod no tibag pagam, Tunyeng. Sige. Ay, ganyan. Ay, ipulong ko nga ron, tiya ay nilina dito iti. Ay, ti pa'y siyak ti agbalin at akas. Ti pakas daawa kini Madamis tini. Nagsilosa at nagsingpad ni Sir doon yan. No babae kuma, saan na makabuong ti pinggan? Tsaklaan mo iti ununag na. Gagangay ti lalaki ti masulisog. Ay, mabutang langata nga, garamid ti madi. Ne. Anya tinaknakan mo, Estiling. Apay akas na tikawas mo. Di ka lang mabain. Wanda, nagpicture king ka sa ipatulod na ka nagiti anak na. Kasla di mo kayat. Kasla di mo mo't magusto at di kasto makit-kita. Saan ko kanya bagay? Bagay mo. Imubing tilangam. Landani nga ron saan ka analasin. Mga no patirayo kan naglang, tadi mo kayat nga gungat. Ay, aman. Punot ipagpaga. Oray man ki di damagam kini Tunyeng tapno mabati ka. Ewan gayam. Ayan ni Tunyeng. Kasarsaritan na ti sekretarya. No, daduma, yak maawatan di driver mo. Kasla kayat na lang ti agpamarang bakla. Tapno makaasidag ka dagiti babae. Ay, saan naman nga ron matakderan? Andiyan ka na yan, Tunyeng manan tinakitam. Ewan gayam. Ang mga marabyan kami nga gawit kini Tunyeng. Agsubliya kiti ospital tapno agpalaboratory. Nervyoso ka gayam.
Kaslasan ka lalaki. Ay, malagip ko pa na ti babae. Ngayon mahawag ka dyan kiti Rabi. Saan ka na umunta ni Elena? Katimtimag na. No, isuot talaga. Apay kumaang iulbod na. Malaksid no kaya't nakasubukan no mayat direk lang. Boss! Ay, boss! Ay, boss! Hanya ka na ya. Ay, kunak no saan kan ngagtimag. Nakigtutak pa'y. Ay, pasensya kayo na, boss. At ako may baga kada kayo. Ipakadak ko akalpasan, makasangpot tayo iji balayo. Rumuanak ko tamapanak agpalpaliwa biit. Sige, pabalin lang ta. Saan ka laki di nga grabrabe Tadi mo iramraman ni Pipita, mapuyatan. Alak to titulbak, ti basit arwangan, tauray maturog tulad boss. Kuna kasan ka ngagparparabi. Sa dino ti plano mapapanabaya? Ay boss, inako agpalpaliway ti farm. O minumit ti anak. Namalpas nga ginom, di agawin akton. Ay, agure ka ba? Ano da jay boss? Sa balin samot tantiranta ba to jay? Ang mga numangitibol kay ti babae. Ha? Makapatang kakiditi, mangkarnap tilugan kita. Laita ti saan ko ngay palubo sa mabasamak. Aginumak na ang boss. Hay, nariga ti makuryente. Ti kahit kasawan. Mga makapatanga kiti da sakit na. Hay, nako, saan na mabalin. Nakapagpakada akon kini boss, Pepita. Alag ti tolbag ti man si tarwangan, tauray maturukan tulagtan. Anya? Sige ti magamuton yin. Ni madam. Anya dito pagsarsaritaan nyo kadi Pipita to jay. Adan sakit pagtultulagan nyo Nadam, rumarkan mo nito nyeng. Apay, papanab to jay. Madam, impakada kini Sir Donat itay mapang kami to ospital, tapno aglaboratory, mapanak agpalpaliwa biit. Aginumak lang iti bar? Makaambo ka. Oray, tayong karek kini Sir Donat. Asa anak ngagpalpalabi promise. Makaambo ka ko nakmanan. No ba ibayag kay ti papana, maturog ka ni Teruar. Alag ti tulbag ti basit arwangan, madam? Mabitbad la. Ada kayam damagag. Babae ka di, tinang laboratory ka ni Donat. Lalaki, madam. Lalaki pa iti nurse. Oray ti doktor kat lalaki madlaang. Anya lakit din ni madam. Guray matiners iti ospital pagsilusan na pay. Nasingput mat ni sariti pa nagkunak. Ngam, agatap ka nagselos latamat ni madam. Takas lang pagpagwapo mat nga minakanayon ni Sir Donat. Makapatuglop tiyag panunot ka dagita. Maturog ka kiti. Makamunton nito niyeng. Diyak mat maawatan. Noon niya talaga ti kinatao na niya driver.
Anya pa iti sumaruno ang mapasamak. Di yuliway na dinggan ti tuloy ti makalawa sa pakasaritaan a napauluan. Karton ken plastic. Ito'y drama tayo. Super Pipita. Isursurat ni Delpin Tumayas. Iti direksyon, Nettie Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo, the #1 and most trusted source of news and information. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo